يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара ийман декъош, дӀадаханчу хьехамехь вай дийцира тешамах лаьцна. Я тешаман чулацам бийцира вай сийлахьчу АллахӀ Дала вайга белла хила болуш болу тешамах уггара хьалхарниг иза АллахӀ Дала вайга делла хила долуш долу хӀара дин ду элира вай. АллахӀ Дала вайга доссина хила долуш долу и Къуръан шен чохь долуш долу массо а ахькамашций, мегаш хила долуш долу белхашций а, вай кхочушдан дезаш хила долуш долу белхашций а, иштта АллахӀ Дала ваийтина хила волуш волу элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан весеташ тӀаьхьа дазара, и ша дерриге а АллахӀ Дала вайга белла тешам бу элира вай. Иштта вай элира, бусалба вежарий, аса АллахӀ Дала вайна елла хила йолуш йолу могушалла, аса АллахӀ Дала вайна делла хила долуш долу массо а ниӀмат а, даьхни хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, и ша дерриге а АллахӀ Дала вайга белла тешам бу, тӀехь вай шукур дахь, АллахӀ Дала шен ниӀмашкахь кхийса а догӀур долуш, аса Дала белла хила болуш болу тешам нагахь санна вай цуьнан шукур ца дахь, АллахӀ Дала вайна эшам бийр болуш, иштта ду аьлла дийцира вай. Иштта вай элира аса дӀадаханчу хутбангахь, шегахь тешам боцуш хила волуш волу стаг, иза ямарт стаг ву, ткъа АллахӀ Деле ямарт нах безаш вац элира вай. Тахана вай дуьйцур ду, аса ийман декъошех кхин цхьа дакъа дуьйцур ду вай, бусалба вежарий. Вайн чӀогӀа вай дахарехь оьшур долуш, и ца хилча а, дуьнен чохь я эхартахь дика боху ца хуьлуш, амма и гӀиллакх, и дакъа шегахь долуш хила волуш волчунна дуьнен чохь синпаргӀато ю иза, дуьнен чохь а чекхвер ву иза, АллахӀ Дала ма боху, Делан Элчано ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма кхана догӀучу къематдийнахь и собаре хила болуш болу нах, и собар гӀиллакх ду иза, и собар шега далахь, АллахӀ Дала вуно даккхий даржанаш дӀалур долуш хила долуш долу и собар дуьйцур ду-кх вай, бусалба вежарий. Иштта собар ду иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу: «الصبر لا يأتي إلا بخير». И собар цкъа а диканца бен ца догӀу хьуна. И собаре хилла тӀаьхье даимана беркате ю шуна аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иштта хьахийнарг ду-кх иза. Аса ийман декъошех цхьа дакъа ду, бусалба вежарий, бусалба стаг собаре хилар. ХӀунда аьлча бусалба стаг АллахӀ Дала вай дерриге а кху латта букъа тӀе зерхьама дахкийтина ду, ткъа вай зе муха зуьйр ду? Шена халонаш тӀе Ӏиттаялийтарций а, цхьацца баланаш, сингаттамаш тӀе Ӏиттабалийтарций а, оцу белхашца вай собар муха ду хьовсархьама, тӀаккха иштта АллахӀ Дала вайна тӀе Ӏиттабалуьйш белхаш бу, эццехь вай нагахь собаре хила чекхдевлча, АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь даккхий даржанаш лур долуш ду-кх вайна. Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чохь АллахӀ Дала шена цхьа а баланаш а, сингаттамаш а ца луш хила болуш болу нах, дуьнен чохь паргӀат баьхна хила болуш болу нах, кхана догӀучу къематдийнахь дуьнен чохь а халонаш лайна, шайн сингаттамаш тӀе Ӏиттабелла баланаш лайна хила болуш болчу нахана АллахӀ Дала царна луш хила долуш долу даккхий даржанаш гича, оцу баланаш ца хьегна хила болуш болчу наха сатуьйсур ма дара дуьнен чохь а уггар даккхий Ӏазап шайна делла хила делира. И тӀех Ӏазап, тӀех доккха долуш, шаьш хьийзадарций шайн тӀера дилханаш хьадаьхна хила делира бохуш, оццул чӀогӀа сатуьйсур ма ду цара оцу баланашка. Цундела АллахӀ Дала и бала луш бу шена дукха везачунна. Оцунна реза а хилла, цу тӀехь собаре хиллачунна АллахӀ Дела реза хуьлу, амма шена белла хила болуш болу баланна собаре ца хилларг АллахӀ Дела оьгӀазло цуьнан а ю-кх. Ай, бусалба вежарий, ай, бусалба дино вайга шега кхойкхуш, вайга шега сутур деш хила долуш долу гӀиллакх ду иза, и собаре хилар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доккха масал гайтина-кх вайна собаре хиларехь. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 23 шарахь я вижар, я гӀаттар, я цкъа а са даӀар доцуш, вай дуьненан латта букъа тӀехь жима кӀад ма-деллинехь, цхьана далха а дахана, цхьана раз а девлла, цхьана хӀуманал са ца даьӀча, вай мага а ца мега, амма Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара дин вай халла лелош хила долуш, хӀара дин вайга хьакхачо гӀерташ, 23 шарахь къахьегна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون». ХӀай, ийман диллина нах, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, кхойкху вайга, собаре хилалашний, Собаре хилалашний, шайна тӀе Ӏитталуш хила болуш болу белхашкахь собаре хилалашний, шайна тӀе даьхкина хила долуш долу дозанаш уьш чекхдахарехь, уьш кхочушдарехь собаре хилалашний, Делан дин Ӏалашдар тӀехь сема хилалашний, шена муьтӀахь хилалашний, шех кхоьруш хилалашний, и боху аша бахь, кхана долчу къематдийнахь ша шу декъала дийр ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта кхечу аятангахь боху: «يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين». Ийман диллина нах, шайн дуьненан белхашкахь, оцу эхартан шайн кечам барехь болуш болу белхашкахь, аса собаре хилалашний, собар лахалашний, иштта ламастий собар лахалашний, бакъдолуш, собар хила, собар царна чекхбевлла хила болуш болу шен лайш санна ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта кхечу аятангахь боху: «والله يحب الصابرين». Шен хало тӀе Ӏоттаелча хуьлийла иза, и сингаттам, бала тӀе Ӏоттабелча хуьлийла иза, я Делан дозанаш кхочушдарехь собар оьшийла цунна, я хьарам долуш долчу хӀуманах юхавала собар оьшийла цунна, эццахь собаре хила чекхбуьйлуш хила болуш болу нах, иза уьш АллахӀ Дала шена дукха беза боху. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцу: «إن عظم الجزاء مع عظم البلاء». Кхана долчу къематдийнахь даржанаш лакхара хир ду шуна, латта букъ тӀехь баланаш са мел лайна хила болу. Царна дуьнен чохь хало мел а ву, кхана долчу къематдийнахь хьо собаре хилахь, даржехь са а вер волуш. «وإن الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم». Бакъдолу сийлахь волчу АллахӀ Дала шена цхьа къам дукха дезаш, я шена цхьа шен лайшах цхьа тоба дукха езаш, эцу нахана бала ма ло боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فمن رضي فله الرضا». Эцу АллахӀ Дала шена белла хила болуш болу бала, хало, сингаттам, и Делера буй хи, цу тӀехь собаре хилларг, вайн Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу балхана реза хилларг, АллахӀ Дела реза хир ма ву цунна. «ومن سخط فله السخط». Амма шена тӀе Ӏоттаделла хила йолуш йолу хало, бала, сингаттам, цу тӀехь собаре а ца хилла, оьгӀазваханехь иза, Делан кхелана реза а ца хиллехь, цуьнан Дела оьгӀаздо ю-кх боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен лайшна дуккха ниӀматаш ло, ай бусалба вежарий: «وما بكم من نعمة فمن الله». Эцу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, шуьгахь цхьа а дика, цхьа а ниӀмат, цхьа а хазна, цхьа а ма дац, ша делларг бен боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Делан ниӀматашкахь уггар сийлахь долуш долу хӀума, эцу АллахӀ Дала шен лайшна луш хила долуш долу ниӀматашах уггар деза ниӀмат муьлхарг ду те аьлча, бусалба вежарий, иза ду-кх массо а хьолехь собаре хилар. Собаре хилар, шен оьгӀаздо, шен дегӀан дола деш хилар, АллахӀ Делан дозанаш лардеш хилар, эцу АллахӀ Дала тӀедехкина долуш долу амраш кхочушдар тӀехь собаре хилар, эцу АллахӀ Дала хьайна белла хила болуш болу сингаттамий, балий тӀехь хьо собаре хилар, цуьлла а деза хӀума дац-кх АллахӀ Дала вайна луш долчу белхашех. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر». АллахӀ Дала шен лайшна цхьа а хӀума ма ца ло хьуна, шелла сийлахь, деза долуш, и собаре хилар елла а. Ткъа собаре нагахь санна хьо валахь, хьуна дӀахаалахь, АллахӀ Дала хьуна делларг доккха совгӀат ду хьуна, эцу АллахӀ Дала дуккха хила долуш долу гӀиллакх делла хьуна. Ӏела, Дела реза хуьлда цунна, Ӏелас боху: «ألا إن الصبر من الإيمان». ЛадогӀалаш аьлла ша ю, хьехам беш, хьалха а ваьлла, хьехам бечу хенахь элира цо: «И собар ийманах ду шуна», аьлла. Ийманах ду шуна иза, иза муха ду аьлча, дегӀан корта муха бу, эцу кеппара ду шуна иза. Нагахь и корта дӀабаьккхича дегӀ хӀаллакьхиларх терра, и собар дӀадаьллачул тӀаьхьа дисина хила долуш долу, ша дерриге галдолуш дерг дина духуш ду шуна цунна. Цул тӀаьхьа мохь туьйхира цо. Цо элира: «ألا إنه لا إيمان لمن لا صبر له». ЛадогӀалаш элира Ӏелас, Дела реза хуьлда цунна, шегахь собар доцуш хила волуш волниг, цуьнгахь ийман дац шуна аьлла. Иштта Ибн МасӀудас боху: «الصبر نصف الإيمان». Аса лайгахь собар далахь, и собаре валахь, и сих ца луш валахь, изингахь ах дин ду шуна, и ах ийман дуьзна цуьнан. «واليقين الإيمان كله». Амма Дала бохуш дерг, Делан Элчано бохуш дерг, хьайн бӀаьрг гина санна хьо тешаш хилар, иза дерриге ийман ду хьуна аьлла. Хьасанул Басрис боху, Дала къинхетам бойла цунах: «الصبر كنز من كنوز الخير». Цхьана дикачу белхашех уггар сийлахь боху боху и собаре хилар. «لا يعطيه الله إلا لعبد كريم عنده». Иштта хазна ю хьуна иза, иштта сийлахь гӀиллакх ду хьуна иза, эцу АллахӀ Дала шена дукха везачунна бен луш бац хьуна и боху. Цундела эцу АллахӀ Дала шена дукха безачарна, шена дукха безачарна луш хин долуш долу хаза гӀиллакх ду-кх и собаре хилар. Ткъа и собаре хилар аьлча, цуьнан декъош ду-кх, бусалба вежарий. Кхоъ дакъа ду цуьнан, хьалхарниг хӀун ду те аьлча, الصبر على الطاعة. Эцу АллахӀ Дала вайна тӀедехкина хила долуш долу белхаш, уьш кхочушдарехь вайгахь хилар, собар хилар. ШолгӀа дакъа хӀун ду аьлча, الصبر عن المعصية, цхьа Ӏесалле хьо тӀеӀоттавеллехь, цхьа Ӏеса хӀума хьоьгара дала герга долчу хенахь, и Ӏеса хӀума хьайгара ца далийтар собар шолгӀа дакъа ду. КхоалгӀа дакъа, الصبر على أقدار الله, АллахӀ Делан кхоьлана тӀехь, хьайна цхьа хало тӀеӀоттаелча, я цхьа гергара стаг дӀакхелхича, хуу а далахь, хьайна цхьа сингаттамехь, и Делан кхоьлла юй хууш, эттехь собаре хилар, иштта кхоъ дакъа ду эцу собаре. Вай дуьйцур ду хьалхара дакъа, الصبر على الطاعة, эцу АллахӀ Далла муьтӀахь хиларна тӀехь долуш долу собар. Дуй те вайгахь иза аьлча, хӀораммо а шен дегӀан хьесап дойла, Ӏуьйранна حي على الصلاة, حي على الفلاح, хьан воллахьний уггар еза Ӏамале хьан воллахьний, АллахӀ Делан къинхетаме хьан воллахьний бохуш, хьайн кхойкхучу замангахь хьо хьалагӀоттуш вацахь, тӀаккха хьайн дегӀан мах хадабелахьний, хӀара собарех дуьххьале дакъа ахь кхочуш ца дина хьуна, хьоьгахь да дац хьуна. الصبر على الطاعة, АллахӀ Далла муьтӀахь хиларгахь долуш долу собар, и хӀун ду? أن يحبس الإنسان نفسه على الطاعة, хӀораммо шен дегӀ АллахӀ Далла муьтӀахь хиларна тӀехь сацадар ду-кх. مثلا، أراد أن يصلي, молла кхойкхуш хезна цунна, кхин боххе, молла кхойкхуш хаза а хезна, ламаз дала йиъ кхунна. فدعته نفسه إلى الكسل, цул тӀаьхьа цуьнан дегӀо мало йина, мало йи цуьнан дегӀо. أو الفراش, я вижина валахь, вижина Ӏа со аьлла, шен метте хьавели иза. أو الطعام, я юуш хила йош йолу цхьана даар-малар тӀе хьалагӀатта ца лиъи цунна, и даар-малар бахьана долуш. أو إلى محادثة الأصدقاء, я ламазе ца бохуш хӀара санна нах бу, царна юккъехь долуш долу къамелах дӀахада а ца лиъна, оцу белхан царна, и бохуш шена тӀе Ӏиттабеллачу хенахь, делахь а, АллахӀ Дала соьга хьан кхойкху, АллахӀ Дала соьга ламазе кхойкху аьлла, эцу АллахӀ Дала шена тӀедина хила долуш долу фард ламаз кхочуш дан, и шена лаьаш хила болуш болу берриге белхаш Ӏад битина, ваха а вахана, цо и ламаз деш далахь, иза الصبر على الطاعة, АллахӀ Далла муьтӀахь хиларгахь долуш долу хьалхара дакъа ду иза, хьалхара дакъа, собар хьалхара дакъа ду иза. Дуй вайгахь, бусалба вежарий, аьлча, вай олу доӀанаш дахьара Ӏуьйра ламазехь. Ӏуьйра ламазехь доӀанаш дахьара олу кехат доуьйту вай, я хабар доуьйту вай, я эцу могуш воцуш хила волуш волчун уггар гергара саг доуьйту иза. Эцу шен могуш воцуш хила волуш волу стаг нагахь санна баккъала ша дог лозуш валахь, ша хьаволе, ша де эцу маьждиг чохь доӀа. ХӀунда ца до вай доӀанаш шаьш? Наха доӀа дичхьана паргӀат хӀунда довлу вай? Сийлахь волу АллахӀ Дела стигала, дуьненан стигала охьа а вуссий, Ӏуьйра хан хиллале тӀаьххьалла долуш долчу буьйсанан декъангахь, сийлахь волу АллахӀ Дела ма ву вайга хӀора буьйсанна кхойкхуш, хӀай бусалба вежарий, вай дийшина хьачу хенахь. Вуй цхьа а тоба деш, ша цуьнан тоба къобалдийр ма дара. Вуй шега цхьа а гечдар доьхуш, ша цуьнга гечдийр ма дара. Вуй шега цхьа а дуьне-эхарт доьхуш, ша цунна дуьне-эхарт лур ма дара. Вуй шега могушалла йохуш цхьа а, ша могушалла лур ма яра, рицкъ лур ма дара бохуш, сийлахь волу АллахӀ Дела вайга доьхучу замангахь вай дийшина Ӏаш ду, тӀаккха кхана Ӏуьйранна вай бохк дӀа ца бахчий а, тӀаккха реза ца хуьлу вай. Кхин цхьаболуш болу бохк дӀа чекх ца баьлчий, тӀаккха реза ца хуьлу вай. Вай кара рицкъ ца дечий, тӀаккха реза ца хуьлу вай. Вай могушалла, вайн дарба ца хилчий, тӀаккха реза ца хуьлу вай. Хьанна била беза вай бехк, бусалба вежарий? Вай ваьшна, вай догӀмашна била беза-кх. Цундела хьалхара дакъа, иза АллахӀ Далла муьтӀахь хиларнгахь долуш долу дакъа ду иза. Цуьнан бохк тӀех боккха болу дела, бусалба вежарий, Къуръан чохь дуккха масийтта аяташкахь хьахийна, масийтта Ӏибадатангахь хьахийна иза. Омра дина вайга. Хьалхарниг хӀун ду? Ламаз тӀехь омра дина-кх вайга. Иштта ламаз ду иза, ша бусалба динан богӀанашех цхьа богӀам, рукнашех шолгӀа рукн хила долуш долу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها». Хьайн доьзале ламаз де алий омра делахьний, хьайн доьзале ламазаш дайталахьний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀехь собаре хилалахь, тӀехь чекхвалалахьний. Дуй те вай, вай доьзалш ламазаш дойтуш? Ӏуьйра хан хиллале хьала а гӀиттина, шайн хӀусамнано гӀитта а беш, шайн доьзалш гӀитта а беш, ламазаш деш ма кӀезиг бу вайна юккъехь, бусалба вежарий. Делан омра ду шуна иза, эцу собарех хьалхара дакъа ду шуна иза. Иштта кхечахьа омра дина-кх вайга, Дала, Делан Элчано бохуш хила долуш долу хӀума, и ца хууш хила волуш волчуьнга дӀакхачадарехь омра дина вайга. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, Лукъманан маттехула эс, Лукъманаса шен доьзалхочун, шен кӀантана хьехам бечу хенахь аьлла-кх: «وأمر بالمعروف», дикачуьнца омар деш хилалахь шен кӀант. «وانه عن المنكر», вочух нах бух бетташ, вониг дуй хоуьйтуш, иштта нахь деш хилалахь вочух. «واصبر على ما أصابك», и дика, вон нахана хьайн дӀадуьйцучу хенахь, хьайна цигахь хин болуш болу цатам, хьоьга цхьаъ ала а тарло, я хьуна тӀехь цхьаъ ала а тарло, и цатемаш тӀехь собаре хилалахь, «إن ذلك من عزم الأمور», баккъала а, хьайна хила болуш болу цатемаш тӀехь хьо собаре хилар, иза АллахӀ Далла дукха безаш, сийлахьчу белхашех ду хьуна боху. «فالداعية بأمس الحاجة إلى خلق الصبر». Цундела нахана диканиг, вониг дуьйцуш хила волуш волниг, цунна уггар чӀогӀа оьшуш ду и собар. ХӀунда аьлча Делан хьикмат ду-кх даиманна а, шен пайхамарш баьхкиччхьана дуьйна, Адамна тӀера дуьйна дӀа, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀоранна а диканиг, вониг хьоьхучунна цхьацца мостагӀий нисбеш, хӀунда аьлча эцуьнца шен цӀена хила болуш болу лайш зерахьама. Адам, Ӏалайхиссалам, цуьнан мостагӀа хилла-кх Иблис, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цуьнан мостагӀа хилла-кх Намруд, иштта Мусан мостагӀа хилла-кх, Ӏалайхиссалам, ФирӀавн, иштта вайн элчан Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан мостагӀа хилла-кх Абу ЖахӀил, иштта хила болуш болнаш. Иштта кхидӀа болуш болу Делан гергарчу нахана АллахӀ Дала хӀоранна царна цхьацца мостагӀа велла-кх, хӀунда аьлча и собаре хилийтархьама, и собаре хилча, шена гергахь даржехь иштта сабагӀархьама а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين». Иштта хӀора пайхамарна, иштта аса юкъавогӀур ву хӀора нахана диканиг, вониг хьоьхуш хила волуш волчу массо а Делан гергарчу стагана ша мостагӀа вина къа дина хила болуш болчарах. Иштта кхоалгӀа омра дина меттиг мичахь ю аьлча, Делан дин тӀехь хьо собаре хилар, Делан динах хьо ца вогӀар, оцу АллахӀ Дала доссийна хила долуш долу Къуръан а, иштта Делан элчан суннатехь хьо тасавалар, оцуьнгахь омра дина-кх вайга. Цхьа а шеко йоцуш, бусалба вежарий, вай даимана дуьйцуш ду-кх, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша хӀара дин вайга хьакхачо гӀерташ, хьегна хила долуш долу къа вай дуьйцу. Цу тӀехь цуьнан хила болуш болу цатемаш вай бийцина-кх дуккха а. Цу тӀехь цуьнан хила йолуш йолу халонаш йийцина-кх Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и харц дуьйцуш воций хуушехь, хӀетте цуьнан къам дуьхьал даьлла хилла-кх цуьнан. Ал-Амин, тешаме верг ву иза аьлла, шен цӀе а тиллина хила волуш волу, шайгахь йолуш йолу боьхалла, шайгахь йолуш йолу декъазалла бахьана долуш Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьало йина цара. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вехийтина уьш. Делан элчан цӀийнан хила болуш болу наха ша дӀа ца велча, цара цуьнан цӀийнан хила болуш болу нах берриге а Макки чуьра ара а баьхна, цхьана лаьмнаш юккъехь кхоа шо даьхна-кх цара, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна дӀа ца луш. Иштта цуьнан царна и сахьабаша, кхидӀа хила йолуш йолу, цара лайна хила йолуш йолу халонаш, оцу Маккахь болуш болчу Макка эланаша шайн ницкъаш беш, цкъа а, шозза а Хьабаша олуш хила йолуш йолу, Эфиопи хила йолуш йолу, оцу махка хӀижрат дина дӀа а бахана уьш. Цул тӀаьхьа оцу Маккахь кхин биц ца буьтуш, 13 шо даьллачул тӀаьхьа Мединате хӀижрат дина цара, халонаш лайна цара, бусалба вежарий, хӀара ислам вайга хьакхачийта гӀерташ. И масалш Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан хила йолуш йолу халонаш юьйцуш, и масалш дуккха а ду, бусалба вежарий, и дийца а дийцина, хьехам бахбийр бац вай, тӀедогӀуш хила долчу хутбанашкахь, АллахӀ Дала вайн пурбалахь, вай дуьйцур ду Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан мел бина хила болуш болу цатам, цуьнан хьан бина, цо хӀун лелийна, и муха собаре хилла. Бакъдолуш, Делан Элчангахь ду-кх вайна хаза хин долуш долу масал. Оцу собаре хьалхара дакъа, бусалба вежарий, оцу АллахӀ Далла муьтӀахь хиларгахь, АллахӀ Дала вайга де аьлла хила долуш, цхьацца хаза хила долуш долу Ӏибадаташкахь, и бохба а, и чекхбаккха а, и лело собар деза, оцу собар хьокъехь, и боху ахь балле хьалха кхо хӀума ду хьуна цунах тасаделла. Хьалхарниг хӀун ду аьлча, и боху Дала хьайна тӀедиллина хила долуш долу хӀума ахь дале хьалха, уггар хьалха хӀун дан деза ахь? Хьайн ният цӀандан деза-кх ахь. Хьайн даг чохь нагахь санна рияъ ойланаш елахь, и ойланаш дӀаяха еза ахь, хьан ойла хила еза-кх, хӀара АллахӀ Дала суна тӀедиллина ду, хӀара Делан Элчанан суннат ду, хӀара кхочушдийр ду аса, хӀара чекхдоккхур ду аса аьлла ойла хила еза хьан. Цул тӀаьхьа шолгӀа дакъа, оцунах долу шолгӀа дакъа, ахь и Ӏамал ечу замангахь ду и шолгӀа дакъа. И муха ду аьлча, ахь и Ӏамал йина валлалц хьо собаре хиларе, хьо сиха ца валаре, кхечу хӀуманашка ойланаш а ца еш, хьан ерриге а ойла оцу дикачу Ӏибадатангахь ахь ларъяр и. Цул тӀаьхьа кхоалгӀаниг хӀун ду? الصبر بعد الفراغ من الطاعة. хьо эцу Ӏамал-Ӏибадатах ваьллачу хенахь, цул тӀаьхьа хила дезаш ду-кх цхьа дакъа. И хӀун ду аьлча, ахь дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатах рияъ дарх хьо Ӏалаш вала везаш ву-кх. Ахь дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат къайлаха дина ахь, цу иблисо къахьоьгур ду хьуна, и гучудаккхийта гӀерташ хьоьга. Нахана юкъахь хьоьга хьахадайта гӀерташ къахьоьгур ду цо, эттехь къахьоьгуш, эттехь собар хила дезар ду. Ахь дина хила долуш Ӏибадатангахьа хьой-хьой воккхаве гӀерташа, иблисо эцу агӀор ма доккха Ӏибадат дина ахь, ма боккха бина ахь бохуша, дагчунаш хьуна хӀумаш дуьйцучу хенахьа, и меттехь собар дезар ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала собар долуш шен цӀена хила болуш болу лайшах дойла вай. ТӀедогӀу хутбангахь вай дуьйцур ду, бусалба вежарий, шолгӀа дакъа. И хӀун ду те аьлча, эцу АллахӀ Далла Ӏеса хилар хӀуманна хьо тӀе нисвеллачу хенахьа, хьоьгара цхьа доккха доза тарлуш хила долуш долчу хӀумане хьоле хьо нисвелча, и меттехь хила дезаш дакъа собар ду а, иза уггар хала собар ду иза. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.